saa sya vilingi wa maũvoo. Twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 26 mwainĩ wa mbee na mwakanĩ wa 2025, na twĩ saa 3 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Ruto. Gachagua kũvũthĩĩsya ĩtambya ya kumya ovisinĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome. Minista Kabogo kũkũlya ekali ma kĩĩmanĩ manenge ndaĩa Mũsumbĩ Ruto, ayasya vena mũaanĩko katĩ woo na silikalĩ. Na ateti kwambĩĩa kũkimana kĩtaanĩ, kĩla ũmwe aimantha kwĩtĩkĩlĩka nĩ mwene nthĩ 2027, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩlĩlya, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla wawetaa ta kũendeea kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwasya kana Ruto etũmĩa kĩthũi kũvĩtũkĩthya maũndũ kauta meũkũnĩa mwene nthĩ atekwĩthukĩĩsya wasya wake. Aatĩanĩte na atongoi angĩ kanisanĩ ũmwe kũũya Dagoretti, Kalonzo nĩwaendeea kumanĩa vanene syĩko sya kũtekwa nyala kwa amũika, aimwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũlekya amũika ala maaĩte. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Dagoretti hoye! Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto nũndũ wa kũtongoesya na kĩthũi ũte na kwenda kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Wangapi wanakaribisha Stephen Kalonzo Musyoka? Aineena ĩtina wa ũthaithi kavindanĩ kala ĩvikĩte kanisanĩ ũmwe ũla wĩ Dagoretti, kaũndĩnĩ ya Ilovi, aatĩanĩe na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, ũla waĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, katĩ wa ndongoi ingĩ. Nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũendeea ũvinyĩa mwene nthĩ kwĩsĩla koti na ngalama ya maisha kwambata. Maisha bado ni magumu ama amepungua? Wangapi wanasema maisha bado ni magumu? Kwa hivyo tumekuja kuambieni, msife moyo. Hata mkisikia wenzetu wengine wamejiunga na serikali ya Zakayo, bado tutakata hiyo mti ya ushuru, ndio kila mwananchi apate kulipa ile ambayo anaweza. Siku hizi mwananchi wa Kenya, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni daktari, yeyote yule ambaye anapata mshahara, ni kama anafanyia Ruto kazi. Yote inaenda na ushuru. Tumekuja kuambieni bado upinzani upo. Hatutakubali Kenya iangamie. Tumesema Raila, tunamwombea Raila apate ile kiti ya Afrika. Si ni kweli? Akipata hiyo kiti akae kule, ngoja Kalonzo tuwekane kifua na Ruto, tumalize mambo hayo. Wangapi mko tayari? Wangapi mko tayari? Nataka mwambie Kalonzo ukweli. Nyinyi watu wa Nairobi, mko mzuri ama mambo ni mbaya? Mambo ni mzuri ama mambo ni mbaya? Wangapi wanasema mambo ni mbaya? Unaona, Mheshimiwa Kalonzo, watu wa Nairobi wanaumia sana. Na sisi kama viongozi lazima tuzungumze kwa sababu ya hiyo shida ya wananchi, si ndio? Nĩwaendeea kumanĩa vanene syĩko sya kũtekwa nyara, aimwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũlekya amũika ala maaie ma mũlolongo mbee wa kũvika kotinĩ ũnĩ, nũndũ kyu kyaema ĩthĩwa nũkũtw'ĩĩwa kyovo o tondũ koti ũnathanĩte. Aitũla mũtĩ ĩngĩ kĩko kĩla kĩnatwaĩiwe oyu mĩtũkĩ kya kwĩkĩwa mbĩnĩ kya mwaitũ ũmwe ũla ũnathokete maovisi ma mũvĩa wa ũiiti kũelesya kĩĩo kyake kũkonany'a na walany'o wa SHA kwĩtha ũtekũthũkũma nesa. Kesho mimi niko kwa mahakama. Saa 4 niko mahakamani. Ninatarajia kukutana na Inspector General wa polisi. Tumuulize wale vijana walishikwa Mlolongo, bado vijana sita hawajulikani wako wapi. Tunataka hao vijana wakiwa hai ama asipokuwa hai, wazazi wa Kenya wanataka kujua vijana wako wapi. Na kama Inspector General hatafika mahakamani kesho, yeye atahukumiwa na kuwekwa korokoroni mara moja. Badala ya kusaidia kina mama wapate angalau madawa, wanashikwa wakiwa ndani ya hospitali. Tunaona Mama Njoki anashikwa na askari 20. Wangapi wanasema SHA ni mbaya? Kavindanĩ kau nĩwamũsũngĩa President Ruto, na ũla ũnamũtũlile mũtĩ e ndambũkanĩ yake kũya ngalĩko sya Western, vala ũnamũwetie ta mũndũ ũtesĩ kĩla ũkũweta, na aeke ũlikĩla mĩlatĩ ya silikalĩ, nũndũ mo maendee na kwĩanĩsya mawathano ala mathanĩte kũla kwĩ mwene nthĩ. Kalonzo nake aimwĩa no nginya syĩndũ ila meona ivinya mwene nthĩ na site na ũtheu maiwete, nũndũ wĩa woo nĩ kũtetea mwene nthĩ. Anaenda huko Western na kulialia tu na Kalonzo. Analia Kalonzo tu, analia. Akitoka Kalonzo analia Gachagua. Sasa Gachagua, na Gachagua ameenda nyumbani, bado analia tu. Ruto usiku akiamka anaona Kalonzo, asipoona Kalonzo anaona Gachagua. Sasa mambo gani haya? Sasa hatuna ubaya, lakini tuko na shida na sera mbaya ambazo zinaleta umaskini Kenya. Ngoja wakati ufike tuangushe Zakayo, tumuonyeshe vile nchi inavyoendeshwa. Hata mwenyewe amekubali majina yote kwa sababu tulisema tutakata mti. Si vijana walikata mti? Lakini badala ya kushuka, anachukua watu wengine, anaweka ndani ya serikali. Mimi nikasema siingii serikali ya aina hiyo. Hii kiti ya rais hapana ya mchezo. Yule mtu anaweza ongoza nchi hii kama vile Kibaki aliongoza tukapata masomo ya bure, sio mwingine, ni Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, si ndio? Kavindanĩ kau nake seneta ũũ wa Ilovi nĩwathana kana we eĩkala ngalĩko ya ũlei na kyama kya ODM kĩendee na ũkwatana na ndongoi ila ingĩ kũendeea kũtetea mwene nthĩ. Ayenda atongoi ma ODM ala meĩw'a mayenda ũthũkũma na silikalĩ matie kyama kyu na mailikana kĩla kya President Ruto. Kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, ukue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Joseph Ithenge, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya mĩvango ya kũmyumya ovisinĩ Chief Justice Martha Koome kwa mũũngamo wake wa kũũngama na ũla ũw'o. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Imenti North, kauntinĩ ya Meru, Gachagua nĩwakũlya silikalĩ yĩekane na ĩtambya ya kũtata kũmũvetanga Koome wĩanĩ. Ayasya ũũ nĩ mũvango wa kũvindĩthya mawasya ma Akenya ala mekũneena. Aimũkũlya Koome ndaketĩkĩle kũtũmĩka naĩ, ĩndĩ aũngame na mũũngamo wake. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumanĩa vanene ĩtambya ya kwenda mũvetea ũseseei mũsili mũnene wa makoani Martha Koome, aiweta kana nĩvatonyeka vakethĩwa na matambya ma kwenda ũmũng'uthũla kana kũmũvetanga ovisinĩ kwĩthwa ena mũũngamo mũseo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Gachagua aimwenda CJ Koome ndaketĩkĩle vanini kũtelemw'a kana kwĩveta ovisinĩ. We have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. Aineenea kũya Imenti nthĩnĩ wa kaunti ya Meru, Gachagua nĩwenda silikalĩ ndĩkamũvete ovisinĩ Martha Koome, aiweta kana kũu nĩ kũvindĩthya mawasya ma ene nthĩ ma Kenya na ala angĩ maendeea na ũtetea mwene nthĩ ũla mũvinyĩĩku. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service And all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept. O ĩngĩ, Gachagua nĩwenda nthĩ ila ingĩ sya nza kũtũma metho maũndũ ala maendee na kũendeea vaa nthĩ ĩno ya Kenya, kwĩthĩwa silikalĩ oyu ĩtekete nyara na kũkwata vyũ mbunge, nzama syonthe sya ũthũkũmi, na yĩendee na kwĩkĩa ngusunĩ kana kũvinyĩĩa nzama ya ũsili wa makoani. And we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Sheria za Mwenyezi Mungu ni 10, na mojawapo wa sheria hizo ni kwamba hakuna aliye na ruhusa kuua mwenzake. Na tumeshuhudia Rais Ruto na serikali yake wakiteka vijana wetu nyara na kuwaua. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaendeea na ũkũlya mbaĩ ya Kĩimani kũendeea na ĩmea mũuo, aiweta kana matambya ma President William Ruto ma kũvalany'a ngalĩko ya Kĩimani nĩmavinyĩte na ũvũny'a ngũka. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa, na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa, panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Nimekuwa nikifikiria vile maneno inaendelea nchi hii yetu, can you imagine kama hatungekuwa na Rigathi Gachagua? Nataka Wakenya wote wafikirie hiyo. Imagine hatungekuwa na Rigathi Gachagua. Nani angekuwa anaongea? Watu wetu wengi wa mlima wamenunuliwa pande ile. Naona wengine wakisema, "We will isolate Mount Kenya." Unaona watu wa Mount Kenya hapo, viongozi wakiongozwa na Ichung'wa, unashangaa yeye ni wa Mlima Kenya, lakini yeye anapiga makofi akisikia tuna isolate. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, minista mweũ wa mĩkũmũkanĩlye na ũkwati wa mĩtandao William Kabogo nĩwakũlya ekali ma kĩsio kya Kĩĩmanĩ maekane na mĩtũo ya kũkulikĩlĩĩla President William Ruto, ayasya kana nĩvethĩĩtwe na yanya katĩkatĩ wa silikalĩ na ene nthĩ. Aineenea kũũye Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa PCEA Murera, Kabogo nĩwonanisye kũema kũanĩwa kwake kumana na ene nthĩ kwĩthĩwa maileana na kwĩthukĩĩsya ũneeni wa President. Nĩwamakũlya mamũnenge ndaĩa Ruto no kana maendeeo methĩwe kwoo, ayasya kana mĩtuo ĩsu no ĩtume mĩlati myeũ kĩsionĩ kĩu ĩtambĩĩw'a. Octobius Mbithi ena maũvoo. Minista mweũ wa mĩtambo na ũthũkũmi wa mĩtandaonĩ, ũla ũnolotilwe o mĩtũkĩnĩ, William Kabogo, nĩwakũlya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya maeke kũvũa President William Ruto, o na kũtw'ĩka ve na ivathũkanĩo katĩ wa Akenya na President Ruto. Ukiingia sokoni kutafuta maharagwe, uende mahali maharagwe iko, si utanunua? Sasa wewe unataka services kwa serikali, lakini unatupa mawe. You understand? We know that government should serve kila Mkenya. Tunaelewana? Government should serve every Kenyan. But also remember that government serves through people. You understand? When you annoy people and you tell them things that they should not hear, of course we are human beings. We should be sensitive, isn't it? So it is important for Kenyans wajue serikali iko kuhudumu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa PCEA Murera kũya Ruiru kaũndĩnĩ ya Kiambu, Kabogo nĩwonany'a kũema kwĩanĩwa nĩ ũndũ Akenya methĩĩtwe matekwenda kwĩthukĩĩsya ũneeni wa President Ruto, vala waumya kĩĩo kwĩ ene nthĩ aa mamwĩthukĩĩsye Ruto vamwe na silikalĩ yake kĩthitonĩ kya kũkwatĩkana kwa maendeeo, nũndũ kũema kũeleanwa kũu nĩkũtũngĩte na ĩtina mĩlati mingĩ ya maendeeo vaa Kenya. You have heard that it was said, "Love your neighbor and hate your enemy." But I tell you, Love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. Amen. Perceiving us as your enemies, God has a covenant with you to love your enemies and give them space without fear or favor. So there is a big disconnect between us, people of the mountain, and government. Big disconnect. Nĩ wa mũkima ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aiweta anang'uthũlilwe ũtongoinĩ kumana na mavĩtyo make mwene na ti mavĩtyo ma ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ ya Mount Kenya. Nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ya Gachagua na mũtongoi wa NARC Kenya Mũwandu Martha Karua kĩ ũteti. Siasa iko mbali, 2027 ni mbali ajabu, na hujui utakuwa wapi. Na tutumie Biblia. Proverbs 19 verse 21 says, "Many are plans in a man's mind, but the purpose of God takes the day." Sisi watu wa mlima, we should wake up now. Sio kukimbia tu na kelele. Tukikosa kujipanga, tutakaa kwa kelele, na huenda ingine itakuja tukae kwa kelele. Ngavana ũsu wa tene wa kaũnti ya Kiambu nĩwaendeea kũlũngĩlĩlya ĩtheka ala methĩĩtwe maivũthĩĩsya ĩtambya yake kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ayathana kana we mwolooto wake nĩ kũthũkũma wĩa ũla ũnengetwe nĩ President William Ruto mũveanĩ ũsu wa mĩtambo na ũthũkũmi wa mĩtandao. So what we are saying as people of this region, because this is where I come from, I have no other place, this is my home. We should be cognizant of the fact that the government should serve us, and we must allow government to serve us. Huwezi toka kule umetoka huko ukuje ujue ulikuwa serikalini, alafu uanze kusema, "Oh, msikae," alafu tukule nini? Kama sasa wewe unaniambia ati haungechukua kazi kwa sababu ya hii serikali, mbona hukuja nyumbani kuniambia tutafanya nini? You understand? I am called to serve the people of Kenya. I'm not called to serve Kiambu. Na ndio nasema hata wale wako Kiambu wawache wasiwasi. Mimi huko siko, niko kwa kuhudumia Wakenya katika wizara ya ICT and digital economy. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Octobius Mbithi. Tũisonga na mbee, ateti nĩmambĩĩie kũnyungĩĩa mĩuke ya ũsumbĩ na nĩmakuie mbwa syonthe vala meũkimana kĩtaanĩ vate tei, kĩla ũmwe aitetea nzĩa ĩla ũkwona nĩyo nzeo ya kũmũtetheesya kwĩtĩkĩlĩka mbee wa ene nthĩ kĩkungũnĩ kĩĩ kyũkĩte kya ũsumbĩ. President William Ruto atindie kyumwa kĩima ndambũkanĩ yake maendeeo na ũteti kũũya ĩlembetanĩ ya Western, na ndeĩ na tei o na ũmwe kũmatongethya asindani make ala ũkũweta mayĩendeea kũmũvĩngĩĩsa aithũkũma mwene nthĩ. Atongoi aa ma ũlei namo kwa ngalĩko yoo makwatene vamwe na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmevĩtie ĩvinda ya kũmwĩnũkya Ruto mũsyĩ 2027 nĩyĩvikie na nĩmeũkwatana vamwe kũĩkĩĩthya mũsukumo nĩwĩanĩĩa. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkĩombi ya siasa. Ũteti wa kwĩkũna kĩthoi, kwĩyambĩa na kwĩkinyĩa kũkũnya masemba ma kula sya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027 nĩmwambĩĩie. Ndambũkanĩ ya President William Ruto kũya ĩlembetanĩ ya Western kyumwanĩ kĩĩ, nũkomanisye ikokoa na atongoi ma ũlei, Kalonzo wa Musyoka na anyanyae, vamwe na ũla ũnaĩ mũnini wake wa President Rigathi Gachagua, ala ũkũweta methĩĩtwe maivaka ndaka ũsumbĩ wake na kũvinga mĩpango yonthe ya silikalĩ. Ati wanauliza ati rais ametoa wapi pesa ya kulipa bonus wakulima wa miwa? Kwani wale wanalipwa wakulima wa chai bonus pesa yao inatoka wapi? Na wale wanalipwa pesa ya maneno ya bonus ya kahawa, pesa yao inatoka wapi? Mahali pesa ya kahawa inatoka, mahali pesa ya chai inatoka, ndio pesa ya miwa inatoka. Ndio wakulima wote wakuwe sawa. So, ule mtu ya sijui katikati, sijui watermelon, ati anauliza maswali hiyo. Kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa. Ama mnasemaje, watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego? Ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares? Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Na o na kũtw'ĩka ĩnaĩ ndambũka ya kĩ-maendeeo ĩnausũa ũteti mwingĩ, President William Ruto emantha ũũmwe wa kĩũteti na ĩlembeta yĩĩ ya Western, ĩla kwa vanene yĩthĩĩtwe yĩkwata mbau ũteti wa Raila Odinga na ODM kula nene mbĩtu sya ũsumbĩ. Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado. Siasa bado. Ama namna gani? Sasa munasema hii, na siku tukianza siasa yenyewe, si mutakimbia? Mimi nataka niwaulize, nyinyi mkiona tumeanza siasa? Sasa hawa watu mwambie watulize boli, mambo bado. Siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo. Na kwa ĩvinda ya mbee, Gachagua na ũla ũkanĩtye President William Ruto olwe vyũ nĩ kura sya ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ, anaĩ mũtandaonĩ wa TikTok, vala ũnatavisye mamilioni ma ene nthĩ kana ũsumbĩ wa President Ruto nĩwaaisye nzĩa, na kĩla kĩendee oyu nĩ ũlũsani na wangangany'a, nĩkwĩthwa ũtongoi nũmũemete. Rigathi Gachagua is not the solution of the problems in Western Kenya. A whole president and the whole brigade goes to a whole region. Instead of discussing development, they are just discussing Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is not a road in Busia. He is not a water pan in Vihiga. He is not a hospital in Luanda. How come you have trivialized a whole tour of a region to one person? You are just discussing a person instead of discussing the issues that are a challenge to the people of that area. And also, it's good to respect the people. When you talk about corruption, the people of this country, including a grade 4 child, knows who is corrupt. You don't even to ask them who is corrupt in this country. When you talk about incompetence, the people of Kenya know who is incompetent. That is where we are as a country. That is sheer incompetence. If you ask people in 2 years what has happened in this country, that is sheer incompetence. So when you talk about people who are corrupt, people who are incompetent, just take the mirror, look at yourself, because the people of Kenya know better. Namo ateti ma ũlei nĩmalũmĩlĩĩlye mayĩsa ũmũnenga President William Ruto nzeve ya kũthyũmũa, maiweta atwaĩĩsye kampeini sya tene sya ũvũngũ, ũkengani, mwanĩko na kunĩa ngũ ivathũkany'o sya kĩmbaĩ. We would like to see Dan Wanyama, who made a very insightful statement against the Mount Kenya community. We would like to see that gentleman summoned, arrested, and charged. We would like to see Honorable Otuoma, who made similar insightful statements, also charged, and others who have made similar statements. If you feel a way all of us are feeling, make it your business to unite the country against getting William Ruto and Kenya Kwanza out of government. Ni vyema William Ruto ahakikishe kwamba IEBC commissioners are in place kwa haraka ili aweze kunyoroshwa na opposition ambayo inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Hii haitakuwa mambo ya AI ile anachorwa, hii ni kupangusa kabisa. Na ni asubuhi mapema, amekaa akilialia mambo ya AI, sasa angojee kunyoroshwa na Kalonzo mwenyewe. Atĩĩi ma President William Ruto matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kapseret Oscar Sudi methĩĩtwe mailũmĩlĩlya vayingwa nzĩa o na ĩmwe meĩtĩkĩlya President Ruto evetange kuma kĩvĩlanĩ, o na ethĩwa akasindwa kula nene syũkĩte sya ũsumbĩ. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto haendi mahali. Makawasi. Kaunti ya Baringo, sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunaweza ambia wewe rais, endelea kidogo. Kwani iko nini? Na no kana kwĩkĩa vinya ũsindani ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ, yu ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ yonekana kwĩthĩwa yĩendee kũkwatana. Mwandu Martha Karua kwĩo nũtangasie kũmba ũtee ivathũkany'o syake na kũkwatĩanĩa na Rigathi Gachagua. Maiweta vaya mwĩso mwĩso makaneenany'a na mbaĩ ii ingĩ kũĩkĩĩthya nĩmakwata mũteti ũmwe wĩna maso ũla ũkaũngama ĩlevenĩ kũsindana na President William Ruto. And to my brother, Rigathi Gachagua, my doors are open. Let us remain consulting. Let us consult widely, even with the others. Feel free anytime to reach out. Let us caucus together and let us work for this country. And we have had a good conversation with the Honorable Martha Wangari Karua, and we have agreed going forward we are going to work together with other Kenyans. And I want to assure you there are many Kenyans who are looking for leadership. We'll work together with other like-minded Kenyans, patriots, people who really care for this country. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte ĩndĩ maũvoo asu ma livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nũkwĩthwa wĩthingĩlĩĩlwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthei nũndũ nĩtwĩsĩ akw'a. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. President William Ruto nĩwoonany'a wĩkwatyo nthĩnĩ wa ũnĩ wa ũkwati wa nthĩ ya Kenya, ayĩelesya maũvoo maseo kuma kwĩ ikundi ya Global Credit kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩũendee nesa. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Global Cathedral Church Ilovi, Ruto nĩwaelesya kana kwaĩla kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya kumanĩte na mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe nĩ ũtongoi wake wa kũwaĩlya. Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩa mũsumbĩ wa nthĩ ya US, Donald Trump, ma ũneeni wake wa kana mĩvaĩ nĩ ĩlĩ, ĩla nĩ mũndũũme na mũndũ mũka aileana na mũtwaano ya mĩvaĩ ĩmwe kana LGBTQ. Lina Mũsangi na maũvoo. Nena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithi kanisanĩ ũmwe mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie ta ũvuũkyo kwĩthĩa uchumi wa nthĩ ĩĩ ya Kenya kwĩthĩa ũendee na kũthayũũka, kĩndũ kĩla ũkũweta mwaka ũũ wa 2025 ta ũkwĩthĩwa mwaka wĩ kavaa maũndũ makonetye uchumi kwa Akenya, o mathuthye ene nthĩ kũendeea na kũvoya nthĩ. And we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. And so I agree with you that 2025 is going to be a great year. So to all of us, I want to say we are truly blessed to be here. I want to ask the Global Cathedral Church, the membership, and other believers in our nation to pray for this nation. Maũndũ makonetye kwĩtĩkĩla mĩtwaano ya aka kwa aka na aũme kwa aũme wenda LGBTQ. Mũsumbĩ nũkathĩĩe mwolooto wa nthĩ ya America kwa kũleana na syĩko ii, na ila syĩyosete nguma mũno vaa nthĩ ya Kenya. That the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on. Akwendeea ũkathĩĩa nthĩ ya America, Mũsumbĩ nũwetie kana ĩtambya ya maovisaa ma ũsesei kũikũlũlũmĩĩlya mũuo Haiti ta ĩtambya yaumanie na ũla waĩ mũsumbĩ ĩvinda yu, na vala ũla mũsumbĩ mweũ Donald Trump ũkwatie mbau ĩseso yĩĩ ya kũtetheesya kũlũlũmĩĩlya mũuo Haiti, ĩtambya yĩla yĩkwĩthĩwa yĩkũendeea na ũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo katĩ wa nthĩ ii. Many aspects. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy that is also legendary and known to support Haiti. And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability, and so that they too can do what other nations do. I say there is a special relationship between the United States and Kenya because we have a strong bond of relationship. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ ũvea mũndũ Lina Mũsangi nĩ maũvoo asu, na ĩndĩ nĩmo motũminũkĩlĩlya Vilingi wa Maũvoo. Nĩ na mũvea kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa wĩthĩwa wĩ naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa.